Voilà. Bonjour, Bonjour. entretien sur l'art avec et de retour. Notre invité du jour est M. Saïd Guihia. Il est designer depuis les années 80, c'est-à-dire qu'il fait partie de la première génération de designers marocains. Il est l'actuel directeur de l'École supérieure des beaux-arts de Casablanca, où il a créé depuis le début des années 90 le département design espace objet. Ce natif de Théroudant ne se rassasie pas de formation. En Belgique, en Italie, en Suède, il a exposé ses œuvres partout au Maroc, mais aussi à l'étranger, à Alger, Dakar, Bordeaux, Paris, Palerme, Genève, Bruxelles, Londres, etc. Et il a été commissaire délégué à la Biennale de design de Saint-Étienne en France. C'est un passionné d'artisanat qui a formé des ferronniers, des bijoutiers, des dinandiers, des menuisiers et des potiers dans plusieurs régions du Maroc et a été président ou membre de jury de différentes manifestations nationales, dont la plus connue du grand public est Sanat Bladi, diffusée sur 2M. Saïd Guihia est aussi concepteur, architecte d'intérieur, chef de projet et consultant d'entreprise, bref, un expert. Nous évoquerons dans cet entretien sa carrière artistique et ses créations, l'école des beaux-arts de Casablanca, l'artisanat marocain et certaines problématiques liées au design au Maroc. Avant de commencer, je précise que notre entretien se déroulera aussi bien en français qu'en arabe pour permettre à un plus grand nombre de personnes qui nous suivent de mieux comprendre les sujets que nous allons évoquer, car faudrait-il bien le rappeler, le design reste une discipline ou un art peu connu du grand public. سي سعيد مرحبا بك وشكرا على قبولك الدعوه. انا سعيد بالتواجد معك. في البدايه غادي تحدثنا شويه على التكوين ديالك على فورماسيون دابور au Maroc puis en Europe, je crois notamment en Belgique. Comment étaient les débuts, surtout ان في ذاك الفتره هذيك يعني كيفاش توجهتي للديزاين في ذاك الفتره كانت الهضره على الديزاين في المغرب مساله نادره جدا. تفضل. اهلا وسهلا. انا اللي كنشكرك على الدعوه هذه باش نناضلوا ديما في الثقافه عامه والتصميم خاصه والتدريس ديالو كذلك لانه مشكل في المغرب. لان عبد ربي سعيد قحيه لما اخذت البكالوريا ديالي في 79 اول بكالوريا تقني بعد ما كان دي تي ام توجهت لبلجيكا. قريت واحد العامين بروميير كونديداتور اون انجينيور اندستريال، واحد العامين اللي نفعتني بزاف بما انني كنت في واحد بكالوريا جديده وهذا ما كانش عندي المكتسبات كثيره في الكيمياء والفيزياء ما قريناهمش في المدرسه انذاك، وكانت الانجينيوري كانت قاصحه عليا بزاف. دونك خديت عامين بروميير كونديداتور ومن تما توجهت بما عندي مكتسبات في الرسم التقني وهذا توجهت للاكاديميه الفنون الجميله بتورني اللي هي الاكاديميه الملكيه، وبما انني دوزت واحد المباراه الدخول دونك فوالا تقبلت تمايا ومارست فيها 5 سنين ديال الدراسه من بعد ما درت عامين ديال الهندسه الصناعيه. فالمكتسبات اللي كانت عندي في الاكاديميه الفنون الجميله بتورني يعني كان عندنا واحد المنهجيه ولا بغينا نقولوا له واحد دي موديل، واحد الوحدات اللي كانوا تري ريش. انا كانت جد غنيه. علاش؟ لان اول مره تبان الوحدات في بلجيكا خداو النمط على كندا. دونك سي لي بروميير يونيتي دو فالور دونك اون ترافاي اون يونيتي دو فالور دونك il faut valider par module et par atelier. دونك وكان عندنا سميتو التدريس كان l'enseignement général في l'accadémie il était transversal. C'est-à-dire que je suis en architecture d'intérieur هناك كانت كتسمى aménagement d'espace et création de mobilier،
Mais j'avais le droit d'aller faire du textile, la céramique, la gravure, la publicité. Donc, ce qui fait de nous des académiciens avec des acquis sur toutes les filières, mais avec l'option beaucoup plus approfondie en architecture d'intérieur. من بعد كانوا عندنا دي ستاج في فرنسا، بلجيكا، في هولندا، ولكن الستاج اللي كان اثر فيها بزاف هو لو ستاج اون ايطالي. يعني تحت في واحد الوقيته في الثمانينات كان لو ديزاين راديكال. دونك كانت ميمفيس. دونك ابري ميمفيس جا ايتور سوتسات، اليساندرو مينديني. ils ont plutôt créé un studio Alchimia en plein centre de Milan, dans la place du Duomo. Et j'ai eu la chance d'aller là-bas avec l'école, hein, on a visité, et j'ai demandé si je pouvais faire un stage. On a fait le stage en parallèle à ce qu'on connaît maintenant comme Karim Rachid, il était là, Martine Beda qui est française. Mais moi, je n'ai pas pu suivre parce que quand nous faisions des مشاكل مش عارف مع البورصه وهذا ما كانش الماده بزاف باش تكمل. دونك بقيت الجوق رجعت. من بعد il y a d'autres formations, l'Italie sur la porcelaine, la restauration de la céramique méditerranéenne, et beaucoup de formations à Paris, des stages de intérieur technique, une salle à Paris. وعاد مكتسبات اخرين sur le terrain. Donc il y a plus ou moins la formation. داكوغ. من بعد غادي ندوزو الان يعني الخدمه ديالك كاستاذ ومكون. غير ربما قبل مني رجعتي للمغرب مناش بديتي؟ لا رجعت للمغرب. لا حتى effectivement c'est une très bonne question parce que واحد كيرجع ما كيلقاش الخدمه دابا. انا ذاك لا كان طلب، كان العرض، كانت العروض كثيره. يعني دخلت في 87 في اخر سميتها اخر فوار، دونك لا فوار المعرض الدولي للدار البيضاء، دونك لا فوار انترناسيونال كتبان لا ديغنيير فوار 87. j'ai chômé une semaine, même pas. Au mois d'avril, fin mars, le 5 avril, j'étais embauché parce qu'il y avait beaucoup de stands à faire, beaucoup d'architecture éphémère et beaucoup de choses à faire. Donc j'étais embauché et j'ai quand même resté avec la boîte 1 an et demi. Et après, c'était la routine, je ne me sentais pas bien. Voilà. Donc, il y avait d'autres offres, celle de Prémarios, celle de la CFCCT. Donc, j'ai intégré Prémarios, donc, que vous connaissez bien, qui est quand même une grande boîte qui gère, ou là plutôt qui est dans la décoration, l'aménagement intérieur, des grands projets, des palais, des hôtels et des grandes préfectures et tout ça. Donc, j'ai côtoyé Paccard ces derniers jours, hein, ces derniers jours, et j'ai atterri le deuxième bureau qui était géré par Bayol. Bayol, c'était l'assistant d'Yal Paccard. C'est elle qui m'a donné vraiment beaucoup. C'était une grande école pendant 2 ans parce qu'il y avait quand même beaucoup de projets, hein, beaucoup de projets intéressants et en plus très stressants avec beaucoup de responsabilités. Il fallait être spontané. Ça m'a donné quand même, ça a forgé plus ou moins ma personnalité. Avant d'intégrer le privé comme Maroc Bureau, bien. C'est ça, Maroc Bureau. Donc, j'ai fait 2 ans aussi. Et là aussi, il y avait beaucoup de projets. Et après, j'ai créé ma propre boîte en 91. J'ai créé une agence, hein, Zone Atelier. Et là, j'ai commencé quand même à avoir un portefeuille clientèle très intéressant. Et l'enseignement, à vrai dire, il y avait une annonce en 90. Donc, par Art Consult, hein, on ne fait pas de la pub, mais c'était la première annonce. Donc, je suis passé chez eux. Donc, j'ai passé mon entretien, mon portfolio. C'était bien, sauf que, apparemment, les prestations, j'étais cher. Donc, je suis parti, puisque Artcom est juste à côté de l'école des Beaux-Arts. En passant à côté de l'école des Beaux-Arts, j'ai rencontré un ancien ami et étudiant avec lequel on a fait l'Académie royale des Beaux-Arts de Tournai. Il m'a dit tiens, où est-ce que tu étais? Tu es في Artcom. وقال لي كيفاش عجبتك؟ ما قلت له ما درتش معاهم والو. قال لي جيت تخدم تخدم هنا. Donc c'était beaucoup plus de militantisme. Donc en 90-91, parce qu'il y avait une convention, malheureusement qu'on n'a plus, cette convention qui a disparu après 3 ans. Donc il y avait une convention avec la faculté de Memsik, qui était gérée dans le temps par notre cher Hassan Smeili.
Donc, il s'intéressait à l'école des Beaux-Arts avec l'Arossi, monsieur l'Arossi Mohamed, et notre artiste رابع رابع Abdelkbir Rabi. Voilà. Donc, dès la convention, on m'a dit tiens, pourquoi pas ne pas faire de l'école des Beaux-Arts une pépinière. Comme vous le savez, et comme tout le monde le savent plutôt, le diplôme des Beaux-Arts ما عندوش اعتراف من الدوله ولا في الوظيفه العموميه اكسترا. يعني هذا المشكل كنعانيو فيه الان وتنطلقوا ليه من الان. دونك انا ذاك يافي دي ارتيست دونك بويدر عبد الله qui était un graphiste et Dorsi Hassan qui était l'art monumental et surtout l'art. Donc il fallait le département design d'intérieur ou design espace-objet. Et c'est là où j'ai créé le département espace-objet. Et c'est là où a commencé une aventure, je dis bien de militantisme, depuis les années 90 à nos jours. واخا تبارك الله عليك تبارك الله عليك على هذا المسار يعني المكثف. اذا مني دخلتي وبديتي كاستاذ تما في لي بوزار دو كازابلانكا، شنو هما المواد اللي بديتي بها اللي كنتي كتدرس بالضبط؟ واش كانت يعني مواد جديده بالنسبه للطلبه، وحتى ربما التعامل تاع الطلبه معها كيفاش كان رد الفعل؟ السؤال في محله. علاش انا كانت فيها غير كانوا فيها دي زاتولي، كانوا غير ورشات، ورشات الصباغه، ورشات السيراميك، ورشات الديكور، ورشات النحت. ما كانوش سكون لابيل ماتنو الشعاب لي ديبارتمون. il y avait pas de département. Donc حنا ثلاثه بينا avec l'assistance et la carte blanche de notre cher ami Hassan Semili via c'est Moulay Mahloussi ou c'est Rabi. On a collaboré ensemble et on a commencé à réfléchir à la réforme, hein, comment plutôt remodeler ces ateliers pour en faire des départements. Et c'est la première fois qu'à l'école des Beaux-Arts, il y a des jurys. Donc le jury premier semestre, le jury deuxième semestre. Donc c'était instauré sur 3 ans. Donc ça a le système 3 ans. Là, je suis français quand il y a 3 ans. Avant qu'il soit LMD ou avant qu'il soit même sur 5 ans. دونك انا ذاك كانت مشكل، ما كانش مشكل. علاش؟ اللي كانت واحد الورشه اللي سميتها الهندسه، يعني بما كتعرفوا لنا مدرسه الفنون الجميله هي مع الوكاله الحضاريه يعني جيران. الوكاله الحضاريه اللي كتكلف بالتصاميم وتهيئه الدار البيضاء والهندسه المعماريه، وكان واحد الاستاذ هنا كيقريهم الهندسه. دونك حنا اون ريكوبيري دوك الدراري كانوا قارين ديجا الهندسه واحد العام ولا عامين. مي درت لا حيت ما بدلنا والو، لان سيتي كوا لا نوفيل certes il y avait la nouvelle méthodologie, donc un approche pédagogique très spécifique, parce que c'est quand on dit design graphique ou design d'intérieur espace objet, c'est du professionnalisme. Donc il y a beaucoup, il y a de la technicité, il y a de la plastique, hein, il y a aussi du comment dirais-je, du conceptuel. Donc هنا كان واحد المشكل غير في المراجع. الدراري خصك تعطيهم المراجع، خصهم يعرفوا كيفاش كيقراو، خصهم هذا. Donc كانت البدايه شويه difficile, mais après 6 mois on a commencé. Donc on était quand même plus ou moins on savait par quoi il faut commencer. Donc on a commencé par tout ce qui est manuel, faire des maquettes, de la volumétrie, faire sortir des choses parfois qui n'ont aucune fonction. D'accord? Donc là les étudiants ont commencé à comprendre déjà en 3D. Et c'est ça qui nous a donné le premier chemin pour aller vers l'architecture d'intérieur beaucoup plus et le design d'objets, parce que c'est trop technique. On va dire, mais après, c'est devenu comme ça parce que j'étais nommé aussi chef de département. Et on a commencé à recruter dans ce sens-là. Donc, il y avait d'autres professeurs qui se griffaient sur les plages horaires, ce qu'on appelle maintenant le cours de soutien ou bien les ateliers de soutien, pour quand même renforcer l'équipe et plus ou moins donner des comment dirais-je, des idées, des cours plus intéressants et plus professionnels et d'actualité aux étudiants. D'accord. ومن بعد غادي تولى المهمه ديال مدير ديال المدرسه ديال الفنون الجميله بالدار البيضاء. انا غادي الا سمحتي السي سعيد تقول لي فوقاش بدات عندك هذه المهمه هذه، وكذلك est-ce qu'on vous a choisi dans ce poste parce qu'on voulait changer l'orientation de l'école des arts plastiques au design,
ou c'est vous et vos collègues ou bien votre équipe qui avez décidé de changer cette orientation? Parce que avant vous, vos prédécesseurs, les anciens directeurs, Kano, plutôt des artistes plasticiens. Voilà. Avant de passer à ça, je voudrais quand même préciser que l'école, depuis les années 90 jusqu'au du siècle dernier, effectivement, à ce siècle, donc là, 20 ans, il y avait l'ouverture sur l'extérieur, sur l'écosystème de l'école. Donc des workshops organisés, et beaucoup de workshops à l'extérieur, à Essaouira, là où il y a l'artisanat. Donc c'est là où plus ou moins j'ai acquis la notion que l'artisanat, il faut la prendre en considération dans notre enseignement. Et tandis qu'on va revenir sur ça aussi, tandis que Sibel Kaya ou l'équipe qui a fait beaucoup de choses pour cette école, est partie aussi sur cette didactique, hein, et sur ce concept. Donc, ils ont récupéré l'artisanat pour lui donner le côté graphique. Là, on la récupère pour beaucoup plus l'espace objet. Donc, il y a cette ouverture. On a fait le premier colloque international sur le design à Casablanca. C'était initié par l'école avec Simstafa Messavoli qui était aussi un directeur parmi d'autres. Donc, c'était un premier colloque international. On a invité beaucoup d'écoles, l'NCI en 2003. Donc, l'NCI de Paris, l'école de Limoges, l'école d'Amiens, Bordeaux. Donc, on s'est retrouvés ici à Casa avec les autorités, bien sûr, qui ont parrainé ce projet. Et on a fait 2 jours, 3 jours, même une semaine, je crois. Une semaine sur le design et, comment dirais-je, sa situation au Maroc. Parce qu'auparavant, il a commencé en 99. Donc, pour revenir à la question du directeur, je ne sais pas, peut-être que le choix, il est venu comme ça, mais c'est-à-dire qu'on m'a posé la question, est-ce que je peux devenir le directeur? À un certain moment, j'ai hésité, professionnel, malgré que je suis passé par des grosses boîtes. Donc, la gestion, c'est pas la gestion ou la stratégie, c'est pas mon problème. Mais il y avait un problème, quand vous dites, il y a cet héritage. Donc, l'école, comment la réformer doucement. C'est ce qu'on appelle maintenant chez moi ici à l'école la révolution douce. Et nous, on y va ستيب باي ستيب، يعني غاديين شويه بشويه، لان كاع المدراء اللي كانوا قبل منا حتى هما خلاو بزاف ديال الحوايج اللي مزيانه، فهمتي. سي فري ما il faut pas cacher هذا. Il y avait des problèmes, certes, il y avait des problèmes comme dans toutes les écoles du monde, il y a toujours des problèmes, mais il suffit de rectifier et d'aller vers le mieux. Donc, pour ne pas nous taxer de l'école de design, effectivement, j'avais droit, donc j'avais la carte blanche d'engager, pour donner de nouveaux sons à l'école, donc d'engager des anciens lauréats de l'école des Beaux-Arts qui ont fait qui ont aiguisé plus ou moins leur formation, leur épée ailleurs. D'accord. Donc, j'avais droit à 10. Donc, à ce moment-là, j'ai commencé à hésiter entre le design. Avec le design, c'est déjà équilibré. Donc, il y avait ce département art plastique auquel on a changé le nom. Donc, on a donné art espace, hein, pour qu'il soit d'actualité. Donc, on a engagé des docteurs, des anciens lauréats de l'école des Beaux-Arts qui ont fait leur parcours ailleurs, que ce soit à Paris, à Lausanne, ou même à Casablanca, ou bien à Knetra ou Rabat. Donc, la nouvelle équipe était dans ma stratégie, la stratégie qui était bien dessinée, comme je disais tout à l'heure, parce que elle dit à la force de l'Académie des Beaux-Arts et des Arts décoratifs, en général en Belgique. C'est-à-dire on est ouvert sur toutes les options. Donc, on n'est pas vraiment, il n'y a pas cette fermeture, il n'y a pas, pour nous, il n'y a pas de frontières. Donc, il y a toujours la transversalité. Aujourd'hui, je peux faire le design graphique. Demain, là, je vais passer le diplôme de design d'intérieur parce que j'ai les moyens. Donc, cette transversalité nous a permis de remodeler plus ou moins le département art plastique beaucoup plus que les autres. Et on a introduit, comme chez vous d'ailleurs, on a introduit beaucoup de médiums, l'actualité, la création numérique, les performances, les installations, tout on garde tout ce qui est académique, certes, donc la peinture et aussi la sculpture et autre chose. Et maintenant, on commence à faire beaucoup de choses, même la sculpture de son, ou bien la sculpture de la lumière. Donc, il y a des notions. C'est vrai, il y a un peu de résistance. Mais maintenant, alhamdoulilah, ça commence à marcher. Et je vais vous étonner, c'est le premier département qui marche beaucoup plus maintenant à l'école des Beaux-Arts.
Hein? Et il n'y avait que 3 ou 4 étudiants dans le département art. Et quand j'ai pris la direction, il n'y avait personne dans le département art. Donc tout le monde faisait parce que je ne sais pas ce qui se passait. Et je ne veux pas le savoir. Mais après, quand j'ai eu la direction, il y avait quand même, maintenant on est arrivé à 12, 13 aujourd'hui. Donc après 3 ans, 0 étudiant, à 2, à 4, à 5 et à 13 aujourd'hui. Alhamdoulilah. Parce qu'il y a quand même, ils ont compris. Donc, ils ont première année, ils ont compris, ils voient tout ce qui se fait au niveau de design, pardon, au niveau de art espace, les performances. Les étudiants sont beaucoup plus libres. Au moins, en première année, ils croient, ils ont dans la tête que le département art, c'est le plus facile. Alors, c'est le plus compliqué. Parce qu'il faut quand même avoir beaucoup de références, être un petit intellectuel, savoir, savoir de quel médium utiliser, etc., etc. Et pour le design d'intérieur aussi, le design d'objets, j'ai eu la chance d'avoir un ancien étudiant à moi qui est un docteur en anthropologie design. Donc lui, il a intégré le département design d'intérieur pour s'occuper de l'anthropologie, le design d'objets, etc. Et on a aussi des architectes d'intérieur. Voilà. D'accord. دابا غادي باش نرجعوا لو بريزون ولا نوصلوا للحاضر. Pourquoi, ça c'est juste un constat, tu vas me corriger, pourquoi à chaque fois qu'on parle aujourd'hui de l'ESBAC, dans les médias, dans les différentes manifestations, on évoque le passé. On parle surtout de ce groupe de 1965. Alors, votre génération... Si j'ai bien compris. Voilà, c'est ça, c'est ça. Votre génération, toi comme directeur et tes collègues enseignants et tout, est-ce que votre génération, est-ce qu'elle est victime de ce passé assez effervescent ou plusieurs autres facteurs ont changé, à votre avis? Non, franchement, moi, tant que directeur, ça ne me gêne pas. Il y a une chose, c'est vrai, on en parle beaucoup plus. Ils ont fait beaucoup de choses à l'école. C'est déjà une première réforme. C'était déjà une marocanisation. Donc, il y a déjà cette politique-là, la marocanisation de l'école, parce qu'apparemment, avant, ni l'étudiant n'a le droit d'étudier à l'école, ni un professeur marocain n'a le droit de donner des cours à l'école. Donc, il y a ce problème-là. Donc, Sibel Kaya, il a réformé. Donc, comme je disais tout à l'heure, ils ont exploré, c'est le terme exact, l'artisanat marocain. Signe, symbole, tout le henna, zarbiya. Donc, ils ont vraiment exploré à fond. Et il y avait même le truc souffle, donc, qui était trop politisé, etc. Souffle Infas. Il y avait aussi le Maghreb Art, qui était une très belle revue. J'en ai encore quelques-unes, hein, qui étaient éditées. Parce que le Mlihi et même notre cher ancien ministre, c'est Ibn Issa, qui était là aussi. C'est le premier laboratoire de photographie en Afrique. Malheureusement, on l'exploite encore, mais moindre, parce qu'avec les nouvelles technologies et tout ça. Donc, c'est vrai, il y a beaucoup de spéculations là-dessus. C'est-à-dire que les intervenants, pour ne pas dire les journalistes ou les gens qui s'intéressent à l'enseignement de l'art au Maroc, n'ont dans la tête que cette période-là. C'était une période vraiment florissante, certes, mais n'empêche, quand on voit depuis sa réforme, parce que la deuxième réforme, هي اللي هضرنا عليها حنايا في التسعينات مع كليه بن مسيك دونك سي سميلي عبد الكبير ربيع وسي العروسي مولي العروسي دونك هذه هي لا دوزيام ريفورم باسكو افون quand elle est partie elle est redevenue comme ça a été avant juste des ateliers donc comme جينا حنا on a créé des vrais départements malgré que la reconnaissance des autres diplômes n'est pas encore validée. Voilà, on a déposé le dossier au ministère de la Culture justement pour une future convention avec l'NBA et le ministère de l'Enseignement supérieur. Donc, avec le mouchkil, moi, je vois ça comme ça, j'en assume. C'est-à-dire que si Belkahia, avec tout ce qu'elle a fait, et c'est vrai, moi, Belkahia, ce Belkahia, je le respecte parce que quand même, c'est quelqu'un qui a même, c'est même pas l'école des beaux-arts, quand je parle de l'école des beaux-arts, donc je parle de l'institut, de l'institution, je ne
ne parle pas de l'école des beaux-arts tant que, entre parenthèses, tant que mouvement ولا شي حاجه comme كنقولوا تطوان كازا les gens disent ما كيمشيو les beaux-arts alors que non, c'est l'école c'est une chose, là l'apprentissage et l'enseignement c'est une chose, et l'école artistique casablancaise ou la tétouanaise c'est autre chose. Donc هو كمان عنده داك الحموله والثقل وداك الشيء الخدمه اللي دار كانت فيها une révolution par rapport à l'art pictural en général. Donc il a utilisé beaucoup d'éléments, donc il est sorti de ce tableau académique pour l'enrichir avec d'autres matériaux, ou carrément il a exploré d'autres matériaux. Donc je suis pas là pour discuter de sa comment dirais-je, de son parcours, mais par contre pour dire que c'est ça peut-être qui a laissé la spéculation sur ce nom-là, et pour donner beaucoup plus comment dirais-je, beaucoup plus de valeur à tout ce qui se fait en art pictural. Mais moi je trouve que notre expérience en termes d'enseignement professionnel est beaucoup plus enrichissante maintenant. Pourquoi? Parce que tous les étudiants, les lauréats, je peux vous donner une centaine depuis 99 ou même 92, on ne forme pas des chambres. Comme vous dites tout à l'heure, le design était vraiment en plein effervescence, en plein musique. Donc, on ne forme pas des chambres. Oui. Même en termes d'art, donc art plastique avant, il y a quand même des noms qui ont surgi. Hein? Qui ont surgi, n'empêche. Mais malheureusement, nos journalistes, les gens qui s'intéressent, qui me là, à l'enseignement artistique, ne cherchent pas à comprendre qu'est-ce qui marchait avant, qu'est-ce qui ne marche pas maintenant, ou quel est le devenir de cette école. Il n'y a jamais eu de... D'ailleurs, même l'année dernière, j'ai reçu trois Françaises qui veulent écrire un truc sur Febelkaye. Je dis soyez le bienvenu, et je le dis comme ça. Il y a des anciens professeurs qui ont fait leur début avec M. Belkaya, donc des anciens élèves à M. Belkaya, sont là, vous pouvez les interviewer. Et je dis, mais attention, il n'y a pas que M. Belkaya. Il y a Nihli, Allah yarhamou Tawaya, Feshba, Mohamed, Allah yarhamou, il y a Sibin Issa, Allah yarhamou l'Amar. Et il y a cette période-là. On peut dire qu'il y avait un creux, c'est normal, c'est évident. Même en Europe, là, le creux, il a duré 15 ans, l'enseignement artistique supérieur. Il n'y a que les Belges qui ont compris comme quoi ils doivent reprendre le Bauhaus et le retravailler et le mettre d'actualité. Donc, au Maroc aussi, il y a ce creux. Donc, ce vide a poussé justement avec les gens en militant pour faire de l'école de Beaux-Arts ce qui est maintenant et ce qu'on a hérité. Maintenant, on est en train de la repousser beaucoup plus. Oui, une parenthèse, si ça aide, vous avez bien évoqué ou rappelé l'apport de M. Mohamed Ben Issa. Et d'après ce que j'ai lu et tout, on n'évoque pas cet apport-là en général. شنو ربما الإضافة اللي كان دار ولا البصمة اللي خلى سي محمد بن عيسى في l'école des beaux-arts de Casablanca. Mais déjà, lui, tant que professionnel photographe, on lui doit déjà l'atelier. Donc, le laboratoire, le premier laboratoire, qui est un grand laboratoire de photo, donc le studio. Donc, avec l'équipement, les projecteurs, les agrandisseurs, les packs, tout le truc. Donc, je vais encore parler de moi. J'ai donné vie à quand je suis venu, j'ai donc quand même redonné vie à ce studio en ramenant, avec l'accord de la commune de Casablanca qui gère l'école, avec le on a ramené des produits de la photo argentique Allemagne. J'ai insisté, je disais non, il faut qu'on redémarre. Donc c'est Mohamed Ben Issa, il n'y a pas que lui, même si quand on parle d'eux, on parle d'eux comme qu'artistes. On ne parle pas d'eux comme que pédagogues ou comme des gens qui ont initié des ateliers, qui ont donné beaucoup de choses à cette école. Et quand je dis tout à l'heure, c'est une question de spéculation. Oui. Sur les œuvres en général. Oui. Si oui. Je peux me tromper, mais pour moi, c'est ça. Parce que l'architecture d'intérieur, quand on parle beaucoup de détails, trop de détails tue le détail. Oui. ربما يمكن حتى مني تزامنت هذه السنوات الاخيره كل مره كيتوفى شي واحد فيهم
ربما كانت مناسبه باش كيكون ان نوماج وكنرجعوا كنهضروا بزاف على المسار ديالو، على داك الشيء اللي خلاه ولا داك الشيء اللي دار. حنا غادي نركزوا دابا الان على الحاضر. غادي تحاول تقول لي شنو هما دابا الاكراهات الحاليه اللي كاينه نتاع ليكول. اسكو لي دي كونترانت financières ou législatives ou peut-être pédagogiques ou artistiques ou ressources humaines. لأن سمعنا dernièrement on a entendu parler d'une réforme de l'ESBAC حتى هي باش توصل لي لهاد النقطة هذه تقول لي de quoi s'agit-il au juste. Bah, juste pour vous dire que c'est bien de soulever ce problème parce que dernièrement في الدورة الأخيرة ديال مجلس مدينة الدار البيضاء صوتوا على ديك لا كونفونسيون ربما في اخبارك اللي غاديروا حنا مع شراكه مع الانبياء دونك المعهد ديال تطوان الفون تطوان. دونك كاين هذيك الشراكه حنا خدامين فيها وشفنا حتى مع لي زيكزيجونس متطلبات ديال وزاره التعليم العالي باش حتى حنا نكونوا في ديك اللائحه ديال المدارس المعترف بها وناتوندون نصوبوا الورقات. قلنا ما خص يكون عندكم على الاقل كما عرفت انت دكاتره في المدرسه. كان عندنا هذا النقص هذا، ولكن الحمد لله اليوم نقدر نأصل لكم بان دابا عندنا على الاقل خمسه ديال الدكاتره 6 ديال الدكاتره باحثين في الانثروبولوجي ديزاين، في السوسيولوجي، في الكوميونيكاسيون، في الفن الثقافه العربيه، وفي الكوميونيكاسيون ديجا عندنا خمسه. دونك حنا عندنا اون فانتين تقريبا 20 استاذ 24 افيك واحد 4 على 5 دي زاسيستون. دونك حنا واقيلا في ذاك الكوروم داك البورسونتاج اللي سميتو الدوله طالبه. دونك هذا حلينا هذا المشكل هذا. بقى عندنا المشكل ديال ليكيبمون سيرت، باقي عندنا المشكل ديال ليكيبمون. عرفتي المدرسه كتمشى بظاهر يعني جماعي وعندها البيدجي ديالها يعني ديالها كتخصها ليها المدينه يعني توسكي فورنيتور كل ما هو كيخصنا من سميتو. ما عندناش نقص المواد اللي كيحتاجوها الطلبه كنعطيوهم حنا غراتويتمون يعني مجانا. الصباغه، الفرشات، الاوراق، القماش، الكارطون، هادشي كاين عندنا. الا بغينا نقولوا سميتو عندنا واحد تقريبا هادشي نقولوا حتى هو سميتو عندنا واحد 950,000 درهم 950,000 درهم الا ما خاتنيش الذاكره ديال المواد والاحتياجات ديال المدرسه. عندنا هذا الشيء ديال سميتو كاين دابا دوزنا واحد باش حيت جات هذا الشيء في الشراكه بيننا وبينكم باش حنا نكونوا في المستوى ديال المتطلبات الحاليه. درنا دابا كاين دي زابيل دوفر باش نيكيبيو لي تسكي نوميريك. عندنا واحد 12 الكمبيوتر الاورديناتور، ولكن فهمتي ديال 2017 يعني خصنا نديرهم دابا لي ماكينتوش وداكشي ما عندناش. دابا اوني طون ديكيبي دابا ليكيبمون حضرت ليه حضور به في الدوره الاخرى صوتوا عليه باش سميتو. دابا المدرسه عطينا الشركه محليه لناس ديال NCDL سوسيتي دو ديفلوبمون لوكال. عندنا دابا في الدار البيضاء عندنا الدار البيضاء التهيئات، الدار البيضاء كازا ايفانس، وكازا ايفانس هي اللي مكلفه دابا بالاجور ديال الاساتذه ومكلفه حتى بالتجهيزات والتهيئه وهذه كومون دي لونتروتيان داكور. دونك المشكل اللي غيبقى عندنا هي من ناحيه الورشات يعني البنايه ما تمكنش نفوتوا العدد اللي كندخلوا اي 40 حتى 50 واحد في العام. حنا ما كناش نزيدوا في البنايه باش ندخلوا على الاقل 100 واحد. لان كي الدار البيضاء ولا تطوان راه كيجيو من العيون، من الداخله ومن وجده، وكيجيو من تلغير ومن فاس هذا. دونك كاين انفتاح المدرسه وقيه مدرسه يعني مدرسه ديال المجموعه ديال الجامعه الحضاريه منفتحه على الاقاليم المغربيه. وخصنا مازال بعض سميتو سورتو لي فوالا. هذا هو لو غران بروبليم. المشكل دابا راك عارف هادشي نتايا بان دابا ليكول دو ديزاين ولا ميم اون ار يفو دي فاب لاب. خصنا دوك المختبرات اللي تكون مجهزه بتقنيات عاليه باش نكونوا في المستوى ديال سي جو بيرمي باش نكونوا في مستوى ديال
جامعه محمد السادس بن قرير. بن قرير فيها مختبرات هائله، ودابا داروا اكبر اورديناتور رابيد في افريقيا. وملي زرت هنا كانوا مختبرات هائلين. علاش؟ لان لو ديزاين دو برودوي ولا ديزاين دوبجي خصك يتخدم تمايا، فهمتي؟ دونك لي بروتوتيباج وهادشي. حتى من ناحيه الصوره، من ناحيه الفن، الا كنديروا لا كرياسيون نيميريك، الا ما كانش عندك ان ستوديو دو مونتاج سانكرونيزاسيون كون في لو سون كون في ليماج، ما غدير والو. دونك هادشي كله باقي ناقصنا بزاف. داكوغ. هو كنتمناو المهم اللي فهمت انا انه كاين ان انغاجمون ولا اون فولونتي دو لا بار دو لا كومون، يعني تو بور تافي. يعني بور بوستي يعني لي ريسورس هكا فينانسيير بور ليكول. وكنتمناو توسع الطاقه الاستيعابيه ديالها بيان سور، وكنتمناو يتزادوا مدارس اخرى في جهات اخرى، ما تبقاش وي هادي سي تري امبورطون. في تطوان. تزاد على الاقل تكون في كل الجهه، تكون واحد المدرسه كتستوعب الطلبه اللي كل مدينه، ذات التوجه. كل مدينه. كنتمناو ان شاء الله باللي هادو المدارس اللي قديمه تكون القاطره ان شاء الله تاع المدارس الجديده اللي تحدث. دابا غادي ندوزو لا فوكاسيون ديالك دو ديزاينر. بغيتك تحدث لي شويه، هضرت لي قبيله على البدايه مني عاد رجعتي من بلجيكا، رجعتي للدار البيضاء، كيفاش بديتي في الاشتغال ديالك. غادي تقول لي بعض المحطات ربما دو تا كارير، des sources d'inspiration, des sujets ou bien produits, vos produits préférés, حتى vos matériaux préférés. شفت انا عندي واحد لو ديبليون، هو فوالا ديالك. Voilà, un dépliant. فيه plusieurs produits. كاينين bien sûr d'autres produits qui ne sont pas ici. واش vous préférez plus le bois ou là شفت également il y a aussi du métal, كاين peut-être le plexiglas etc. وغادي تهضر لنا على المراحل وعلى لي طابلو ديالك. تفضل. مرحبا مرحبا. يعني هذيك المتمنيات ديالنا، باش نزكي الكلام ديالك، المتمنيات ديالنا كلها مدينه في المغرب تكون عندها مدرسه، واخا تكون مدرسه تابعه للبلديه ولا كما كيقولوا المدينه. لان في العالم كله المدارس الفنيه تابعه للجامعات. باش نرجعوا لهذا الشيء ديال سميتو التصميم في المغرب، يعني اللي عطاني الانفتاح على هاد سميتو هما دوك الورشات اللي تكلمنا عليهم. بما انني هو رئيس شعبه التصميم الداخلي وتصميم الاشياء، دونك ديزاين دي سباسي دوبجي، كندير الورشات في الصويره، في تحناوت، في مراكش، في الرباط، في اسفي. لا ويا فريمون دوك سميتو ديال فين كاينين المجمعات، وفين كاينين مجمعات الصناعه التقليديه. وربما بديت بالصويره علاش؟ لان واحد حبيتها، بان الصويره واحد المدينه اللي هي عجيبه، يعني الهواء ديالها والطقس ديالها والناس ديالها، الناس كيرحبوا بالواحد وهذا. وتلاقيت حتى مع الحريفيه تمايا، فهمتي؟ كان عندي واحد مع لو فيلينغ داز بين بعض الحريفيه، بديت كنخدم معاهم. هادشي قبل ما تجي قبل ما يجيو لي كوموند ديال المينيستير ديال الارتيزانا. تما بدينا كنديو الطلبه وكنكتشف. دونك هاد الاكتشافات، وخدمنا مع النحاسيات في فاس وفي مراكش، خدمنا على الزرج البلدي. ودونك هنا بديت كنكتشف المواد والماده وحتى التقنيات ديال الصناعه التقليديه. وهذا هو اللي جعلها حببها لي. علاش؟ لان كما كنقول ستان فاردو، ستان هيريتاج، واحد الموروث كنسمي انا الموروث الحضاري. دونك الصناعات الموروثه ولا التراثيه، ما كنبغي ديك الارتيزانا كاع، ما كان ديك الصناعه التقليديه ما كنزكيهاش. كنفضل الصنائع الموروثه ولا الصنائع التراثيه. دونك باسكو كيقولوا هما اون اوروب il faut savoir vivre de son patrimoine. quand ils disent qu'il faut savoir vivre de son patrimoine، علاش حنا في المغرب ما نديروش هذا سميتو هذا. دونك من تما بديت كنرسم وكندير هذا. مع الوقت كنت كما قلت لك كنت في الشركه، خدام في الشركات ودرت الشركات ديالي، ما كانش عندي الوقت. ولكن من 96 عاد بديت كنحس بان خصني جو مابليكي، خصني يعني نعوم في هذاك البحر ديال الصناعه الموروثه، ونكتشف فيها واحد
واحد اش كتسميو ولا لا سورت انسبيراسيون استلهام. دونك فوالا ومن تما مشيت معاها. تما فين بديت كنرسم وكندير هذا. ما كانش عندي شي ماده كنحب على الاخرى غير الخشب. حيت انا علاش الخشب؟ لان لقيتهم في الصوره كيضيعوا الخشب بزاف. كيضيع الخشب داك ديال العرعار كيصيفطوه للفران كيتلاح وما كيديرش بشي حوايج. كاين شي حوايجات زوينين اللي عندهم قيمه جماليه وقيمه فنيه وحتى قيمه تراثيه. ولكن كنقول هاد الناس خصني نوعيهم بان هذاك العرعار خصنا نحافظوا عليه. لما كتعرف بان الغابات ديال العرعار فتيه جدا، لان طحنا كلشي مشى للفران وفرناتشي كما كيقولوا. دونك ملي كانت هاد سميتو الغابات اللي باقيين عندنا في الجنوب خصنا نحتفظوا عليهم، حيت ماشي بحال الغابات ديال الاطلس المتوسط. ديال الاطلس المتوسط فيه لوميديتي، فيه بزاف د الحوايج. ديال الجنوب لا، فيه شويه ديال كيكون عود صلب وكيكون مزيان. وديت كنوعيهم في التكوين في الورشات وهذا، هما كيستافدوا من داك سميتو. ومشينا بعيد الحمد لله في هذا سميتو الميدان هذا حتى 2010 سنين من بعد 2007 جات وزاره الصناعه التقليديه قالت لي انت مسيو Yahya Saïd, vous aimez le bois, vous allez faire une collection au bois, du bois. Madame Agznaï Amina, vous allez travailler sur voilà, tout à fait. Donc, on a des toilettes. Où là, vous voyez comment un rangement où il y a le bois et le zlige, je me le dis. Ou des choses très modernes. Donc, à nous, nous ديالو في الورشات مع الحرفيه تماما. وهما كانوا كيخدموا كما شفتوا في الصوره، كيخدموا غير هاد الاشياء الصغيره. وحنا عطيناهم البعد يخدموا حتى على الاثاث الداخل وهذا. بعد درت كوليكسيون ديغنيغمون في 2018. درت كوليكسيون في 2018 ديال الاتاي لا سيريموني دو تاي. وي هضرنا على هذه الاتاي. وي حفل الشاي الصحراوي والجبلي والفاسي دونك المديني. لا جي ترافاي جي ترافاي باسكو الصوره عاوتاني كانت هي الميناء اللي كان كيستورد اتاي ولكن ما فيهاش النحاسيات. دونك خدمنا علاش؟ لان ما عندناش البراد المغربي. واخا تقول هذا البراد المغربي ما كاينش. المغاربه البراد اللي عندنا اما صيني او لا مانشستر. داك ديال لينوكس كله من مانشستر. ما عمر شي مصمم مغربي صمم شي براد من غير البراد ديال يونس ديورين. ديك القبه ديالو باردون هشام الحلو. مي تاينس ديال غير رسمو تاينس ديال، ولكن هشام الحلو رسم ديك القبه هذيك راه تايير فهمتي. مي ما كانتش سميتو. قلت انا علاش ما نخدمش على الاتاي الجبلي، يعني سمينا اطلس، اتاي صحراوي سمينا صحراء، واتاي الفاسي سميناه المدينه سميناه اندلس. كل واحد عنده الطقوس ديالو. لان ملي كنمشي دابا للصحراء اتاي باش يقول لك شحال جيتي معايا صافي راه مشى لك النهار. في الصحراء ما كانش جيتي راه مشات لك 5 6 السوايع. في المدينه لا شرباتي وزيد بحالاتك. عند الشلوح ثاني في الجبل في الاطلس ولا الموين ولا لونتي اطلس اتاي حتى عنده واحد الحفلات ديالو هذا سميتو. وهذا صيفطهم لامريكا. دونك سميتها هاد المستراجين سميتها نو ولا لا مشات لي السميه ديال في نيويورك غران نو ديزاين شي حاجه. وعزلوا اطلس لا عفوا عزلوا اندلس. هو كان باغمي المرشحين باش يدوز للفينال. هذاك ديال سميتو كيسوق دو ديزاين نو مشات لي سميتو سي ليكيفالون ديال ميزون اوبجي في باري. مشات لي والله الا مشى عندي ان ترو دابا نصيفط لك باش بغيتي ديروه في نصيفط لك السميه. نو داكور سي با غراف معليش. دونك هذاك كيزون شوازي هذا. وحببنا حتى الطلبه ديالنا والفنانين الاخرين بحال يونس ديولي ولا هشام الحلو. حتى هو هشام الحلو ولا دوطخ ما كانوش هذيك الفكره ديال يخدموا مع الارتيزان ما كانش عندهم. Et pour l'artisanat, c'est un art tertiaire. L'artisanat, moi, je ne peux pas être un designer de l'artisanat. Je préfère être un designer industriel. Alors qu'on n'est pas un pays d'industrie. Certes, maintenant, alhamdoulilah, on commence à devenir un pays émergent et même industriel avec des grosses boîtes qui s'installent, mais on n'a pas de designer intégré. Aucun designer marocain est intégré, par exemple, tout l'équipementier, que ce soit l'automobile, l'aéronautique ou même notre industrie.
كونفونسيوني ما كاينش دي ديزاينر انتيغري عاد دابا كياخذوا دي ديزاينر كو سوا دو ليكول دي بوزار ولا من تيبوان و دوطخ ايكول بريفي كون انتيغ في لو تكستيل في الموبيليي فهمتي دابا كومونس هذا سكون ابل لو ديزاين انتيغري دونك فوالا دونك on milite pour sauvegarder notre patrimoine et l'actualiser surtout هذه اللي مهمه l'actualiser علاش لكن ما كنقول ديما ما بقيناش كنجلسوا بحال جدودنا ما بقيناش ناكلوا بحال مواتنا فهمتي دونك لا في شونج كنسميها انايا on se consume non on consomme on se consume donc on devient quand même des consommateurs hein donc et on consomme surtout des styles et des modes qui sont passagères alors que le vrai design ça reste un produit design les archétypes كاينين ما عندنا ما ديزاينو مازال فيهم في الشيليات في كل ما هي اشياء كاين ما قدرش لان الكرسي راه باين كاين 1 مليون ديال الكراسي في العالم علاش راه نرسم مازال الكرسي c'est pour ça c'est ce qui m'a poussé à réfléchir beaucoup plus l'artisanat parmi donc le plateau je vous en remercie de les avoir montré à nos chers spectateurs et auditeurs tout à l'heure donc les formes des plateaux à fromage كانوا كيصوبوا بلاطو عادي ديال اتاي ما خدامش الاتاي فوالا هادوك donc c'est des plateaux et une boîte هادو c'est des plateaux donc d'actualité نحط فيها الفرماج ندير فيه الخبز نزيد فيه اللي بغيت فهمتي donc c'est des plateaux d'actualité qui avec un vernis spécifique et sanitaire pour maintenant حتى ممكن كيصوبوا لي بلاطو يبيعوا لك ب 100 درهم ولا 120 هو مسكين خدا فيه نهار وفيه واحد 10 درهم ديال السلعه ولا 20 درهم دابا داك البلاطو قلت لهم هذا تصوبوه وهذيك هدايه من وزاره الصناعه التقليديه انذاك هو اللي عطاهم لي زون اوفير سيتي ان كادو بور لي ارتيزان en général كاع sur la totalité du terrain du royaume du Maroc من القويره حتى طنجه حتى وجده يعني هذاك لو تريون كلهم عندهم هذوك ils sont libres de comment vous dites de هذا انتيليكتوال يعني ماشي محفظين يعني ماشي ملك ديال بروبريتير ماشي ديالنا ديال وزاره الصناعه التقليديه اللي هداتهم لهذوك كتخدم هذا سميتو تزيد فيه واحد شويه ديال الحامض العود الحامض شويه ديال العود الكاجو ردو بلاطو فرomage تباع ب 400 درهم donc من 100 dirhams 400 dirhams la même valeur du temps et moins du bois هذا هو لو كونسيبت اللي كان عندنا انذاك داكوغ وكنحييك يعني بالمناسبه على هذا البحث ديالك في العمق ديال الثقافه المغربيه وعلى البحث ديال مصادر الالهام ونذكر حتى غير بين قوسين الا ملي هضرنا على البراد حتى المصممه خديجه قباش حتى هي كانت صديقه ديالنا حتى هي كانت دارت البراد ديالها في مؤخرا راه كانت عرضته معنا العام اللي داز في المعرض ديال تطوان ديزاين ايفنت وهنا دابا بعلاقه مع العلاقه ديالك هذه العلاقه الوطيده اللي عندك مع الارتيزانا on constate bien sûr que vous êtes très attaché à l'artisanat peut-être même trop votre participation à une émission télévisée sur 2M au cours des années passées est-ce qu'elle a plus servi l'artisanat ou également le design? Moi, je dirais les deux. Je dirais les deux. Pourquoi? Parce que déjà, l'artisanat n'est qu'un prétexte. Et déjà, là, apparemment, on prend des apprentis ou des lauréats, des lauréats ديال المراكز الصناعه التقليديه كيجيو ديجا بدك عندهم فكره وهذا على التصميم وهذا. دونك حنا عندهم التقنيات المكتسبه في الصناعه التقليديه، عندهم بعض المبادئ ولا واحد المنهجيه اللي في التصميم entre parenthèses laisse à désirer وعندهم التوجه ديالهم. Donc là on essaie de les mettre sur le bon chemin pour arriver à un produit كما قلت قبيله beaucoup mieux finalisé et d'actualité. هذا هو المهم عندنا. Donc je crois qu'il service aux deux que ce soit الصناعه ولا لا. شحال دابا من صانع تقليدي ما بقاش صانع تقليدي ما بقاش il n'aime plus qu'on l'appelle maître artisan. D'abord on l'appelle artisan créateur. C'est-à-dire عنده ديك بلاصه المعلم الكبير والكبير هو الله سبحانه وتعالى، يعني كيقول لك انا شوي بوكو سا كرياتيف حيت فهم ديك المنهجيه والمبادئ تاع التصميم، وهذه كيلقنوا لهم في الصناعه التقليديه في عفوا في
سميتو صناعه بلادي اللي هي كما كتعرف راه كدوز في دوزيام وهذا، وكيجيو لنا الجيل الجديد. علاش؟ لانه هما شباب وربما هما اللي غادي ياخذوا لو فلومبو باش يديروا بها القدام. داكور. ودابا غادي بحكم التجربه ديالك في الميدان غادي ناخذ واحد شويه المسافه على ما يجري، وبغيت التقييم ديالك حاليا نتاع لارتيزانا ماروكان. اسكيل فا بيان؟ ما كنهضرش انا على لا بيريود دابا نتاع كورونا، نو ما كنهضرش على هاد لا بيريود. abstraction faite de cette crise là, est-ce qu'il va bien? D'abord concernant son évolution, est-ce qu'il y a vraiment une évolution technique et esthétique? Au niveau de la formation, est-ce que la formation, est-ce qu'elle est à jour? Est-ce qu'il a suffisamment de visibilité, même si je crois que oui? Et est-ce qu'il est bien commercialisé? Peut-être d'autres aspects. بغيت التقييم ديالك. يعني بغيت واحد التقييم هذا شخصي، تقييم شخصي اللي كنشوفوا من التصور ديال 2005 2015 على ما اظن. لا فيزيون 2015 حيت دابا دازت لا فيزيون 2015 كانت 20 اكسيتيرا. يعني l'artisanat avant il était dans le entre parenthèses dans le noir, dans l'anarchie. يعني مول الشكاره كان طاغي entre parenthèses، مول الشكاره كان طاغي، البازاريس كان هذا سميتو. ملي بدات هاد لي نوفو مينيستر من ايامات المرحوم الحسن الثاني رحمه الله عليه، اللي كان هو عطاه واحد النهضه في الثمانينات. يعني ملي بدا المسجد الحسن الثاني، لان كان الركود التام انذاك. ولكن الفكره تاع سيدنا الحسن الثاني رحمه الله عليه كانت عنده فكره، واحد التصور اللي هو تصور يعني اقتصادي وسياسي واجتماعي. المسجد الحسن الثاني عاود حيا ذاك الموروث اللي كنا كنهضروا عليه من الحرف ديال الجبس، الحرف ديال الخشب، النحاسيات، الزليج، يعني الحرف كلهم حياهم في مسجد الحسن الثاني، اللي كان واحد المعلمه اللي هي دابا معلمه تاريخيه، وما كاينش الزائر اللي ما كيجيش يشوف هذه الدار البيضاء. مع ديك النهضه طلعت النهضه الثانيه اللي هي في الرؤيه ديال 2015 اللي عاوتاني كانت لا ريفورم ديال وزاره الصناعه التقليديه باش تنهض بالصنائع عامه. وحنا جوستومون حنا كنا حنا المصممين مع الجمعيه كنا طلبونا باش نساعدوهم نعاونوهم. وانا اللي كنا كنديروا سكون ابل درنا لا كوليكسيون مجموعات، كاين ما دون 15 مجموعه في الحرف اللي هي الحرف اللي كتنتج المواد القطع ماشي الهندسيه بحال الزليج والقابس الزليج والقابس والخشب هذاك بوحدو. من هنا المواد بحال المواد النباتيه، المواد الجلديه، المواد الخشب، النقش على الخشب، تطعيم الخشب، الدمشقيه في مكناس ديماسكوس دونك الصناعه الحديد. هذوك عطيناهم واحد سميتو نظره جديده خدموا فيها بزاف منهم، اللي خديجه قباج، يونس ديوري، هشام الحلو، رضا ابو عمراني، هشام الماضي، بزاف ديال المصممين سميتها مرابط مريم، كل واحد في الميدان ديالو. كاين اللي خدا لا سيراميك مريم، كاين هي الماضي، خديجه قباج النباتات المواد النباتيه، امينه اكزناي هذا الحيلي النقره، وهذا عبد ربيه الخشب، هشام الحلو خدا نحاسات الى خير ذلك حتى لا ليستيلون. دونك هذوك لي كوليكسيون ديك المجموعات كانت هديه سميتو للصناع، ومن تمايا الصناع جاتهم في شي شكل. حنا شباب واحد كتلقى عنده 70 عام وتقول توريه في الحرفه ديالو. دونك كاين المصممين اللي يفهموا بانهم خصهم تكون تواضع، يكون هذا واحد الحوار قيمه فيش داك ليغو، حيت لو ديزاينر عنده داك ليغو ديالو اللي تري فور. علاش؟ باسكو il gère l'homme, il gère les hommes, les différents métiers, etc. Surtout في les chantiers كيكون عنده البناء، كيكون عنده البلومبير، هذا داك ليغو ديالو. دونك alors que là on a affaire à des mono artisans, parfois même à des معلم، à des maîtres artisans. دونك جاوبوا معنا، قدمنا ودرنا مجموعات مزيانين.
اللي داروا لهم لي 3 بروميير كوليكسيون اللي كانوا هما ديال عبد ربي مع هشام بحلو وسميتها امينه اكزناي اللي تحطوا في المكتبه الوطنيه ديال الرباط. ومن بعد درت هنا في الكاتدرائيه القلب ساكري كور، درت فيها لو فوروم درنا اكسبوزيسيون. دونك من هنا بدا الاحتكاك بين المصممين والحريفيه. جات واحد من بعد هذيك في ديك الرؤيه كان لاكومبانيومون دي مونا ارتيزون دي فورماسيون سور لو ديزاين لو كوميرس اللي هضرتي عليه والحفاظ على السلامه. هذا كانت واحد الهبه نقولوها هبه من الشعب الامريكي للحرفيين المغاربه، ومنهم حتى الصيد التقليدي والفلاحه التقليديه لي برودكتوار تو سا كانوا دي مليون دولار من 2010 حتى 2015. هذيك عاوتاني ساهمنا فيها. دونك واكبنا الحرفيين على الصعيد الوطني كلها. كاين اللي مشى حتى الداخله وفات الداخله ليه ديك صحابات الجلد الزواق على الجلد الصحراوي مشاو الناس تما سميه جلال امينه كزناي دوطخ مشاو حتى تمايا جميل بناني اكسيتيرا مشاو تمايا ايزون في دي بيتيت فورماسيون. دونك لابروش دو ديزاينر فهمتي il était mis à la disposition de l'artisan كياخذ من هذاك الشيء اللي بغا وكيرمي داك الشيء اللي ما عجبوش. داكوغ. دونك هنا بدات العقليات كتبدل. واخيرا دوك 2008 درنا 2009 درنا اكسبوزيسيون ثاني مع سيدنا في سميتها السعيديه في لامارينا. عاد عطات واحد لابوجي تما دابا لابوجي. دونك ولا داك الاحتكاك المصمم تقني تجاري المحافظ على السلامه. دونك هذا الصانع باش ما نقولش تقليدي دونك الصانع الحرفي ولا عنده احتكاك مع بزاف ديال الناس اللي ما كانش كيشوفهم نهائيا. واحد كيجي يقول له انت كاع ما داير الكمامه ديالك، انت كتسبغ ديال الكمامه. واحد كيقول لي انت كاع ما داير ليغات وكتقطع ديال ليغات. واحد كيقول لها طونسيون خصك تحط داك ليكستانكتور داك المطفئ ديال النار. واحد كيقول له اجي انت خدام في الزباط ماشي هو هذاك. دونك هنا بدي المصمم كيقول له هذا خصك تعلم شي دار الرسم راه هذيك تشوفها هنايا وترسم هنا. واحد كيقول له هذاك الشيء اللي باغي تبيع انت كاع ما حاسب فيه راسك. شحال تبيع لي هذا البلاطو 100 درهم شحال درتي فيه؟ خدمت فيه نهار شحال فيه ديال السلعه؟ فيه 30 درهم. شحال الربح؟ 70 درهم. لا سيدي راه ما ربحش فيه 70 درهم راه ما ربح فيه والو راك خاسر فيه. نهار قيم نهار ديالك هو الاول. شحال خصك تربح انت في النهار؟ انت يلاه معلم يلاه بادي ولا معلم كبير؟ الا كنتي يلاه بادي على الاقل واحد 80 درهم. كنتي معلم متوسط 150 120 كنتي من كبير راه كبير والله خصك تربح 300 درهم. Donc, il commence à réagir par rapport à ça. Donc, voilà, on a commencé déjà à écarter صحاب الشكارات. يعني كيجي كيقول لي لا سيدي نبيع لك بهذا الثمن ما انت ولا صحاب البازارات ما كاين شيء خذ ولا خليه لان فهموا بدا كيفهموا. دونك هذا هو القيمه المضافه اللي عطينا لهذا الشيء. ومن بعد جاو عاوتاني وسائل اخرى. دابا ديغنييرمون لو مينيستير je représente pas le ministère, hein, pour qu'on soit d'accord. Mais étant dit que je suis un averti connaisseur de son programme, parce que je le suis de tout près, il a lancé les plateformes, les e-commerce. Donc, أي واحد عنده سميتو السلعة ديالو كيجي كيحطها في ديك الاي كوميرس. فهمتي داروا الوحدات دوك الأسواق التضامنية يعني داكشي بيان ستركتوري دي بو ماغازان دي بيل فيترين ما بقاش ديك العشوائيه. وهذا كاين لي كوبيراتيف دابا حتى هما كيزون كومبري كي فو ترافايي لا ما دون لا ما. كنصوبوا اركان كنصوبوا العرعر كنصوبوا النسيج خصنا نديروا التفليت كلها والارزق بيد الله. دونك هادشي كله جعل الصناعه التقليديه ما تبقاش تقليديه لان عطاوها واحد النمط العيش اليومي اللي هو الحالي وعطاوها تصور جديد في البيع والشراء ديالها. وهذا على ما اظن جو سوي دو بري لي شيفر دافير يعني من شو بلو كومبيان دو مليون دو ديرام دابا دي مليار دو ديرام. يعني كاينه واحد القفزه نوعيه فهمتي رغم هذا الكوفيد وهذا كاين سافر كاين مشاكل ولكن كاين بعض الركود. ولكن قبل الكوفيد راه كانت الصناعه التقليديه غاديه سميتو لان ليكسبورطاسيون ديالها خدامه مزيان. دابا كاينين في بن صميم والنواحي ديال الصفرو هذا ديك الزربيه نسيت كاع سميتها الزربيه الورانيه كتباع دابا في امريكا في اليابان. زركيضيه ديال تازناغ ديال فهمتي لا بوتري اون ا في ان غاف يافي با ان سويفي كو سوا في لو تاجين ولا في اوتر شوز
كوم فو سافي في لي زاني 90 طاجين وزربيه كلاو راسها. علاش؟ لان كما قلنا بغاو الربح سريع. الربح السريع، يرحم والديك على هذه الكلمه، الربح السريع. دونك ما بقاتش دوك لي نورم ايكولوجيك ديال الزربيه ما بقاش، ولا الصباغه ولات كيميائيه، الصوفه ما بقى، ولا حتى هي صناعيه. بدا الغش. كنا كنصدروا هذا ماشي اللي كنقولوا، وانما وزاره الصحه في التقييم ديالهم كانوا كيصدروا 2 مليون متر مربع 2 مليون دو متر كاري بارون لالمانيا بوحدها. دابا ولات في 200,000، يعني مشات واحد شحال مشى بزاف، من 2 مليون 200,000. دابا بدات هذه كترتفع. علاش؟ لان خداو بالامر زمان. وكذلك في الجلد حتى هو راه دابا عاودوا كيقادوا فيه وفهمتي كيصوبوا فيه باش تكون داكشي كلشي دون لي نورم سيكوريتير اي سانيتير سورتو. دونك بالنسبه لانايا بيان سور كل واحد فينا ساهم اللي كيدير اللي كيقري في التجاره والماركتينغ والمانجمنت ساهم فيها، اللي كيدير التصميم، اللي كيدير التقنيات وكيفيه استعمال الالات الالكتروكهربائيه المحموله، يعني اللي كيقري حتى شي ديال الصحه والسلامه. الوزاره يعني يعطيو واحد الدفعه، واحد الشحنه كبيره للصناعه التقليديه، لان هي كمان افيك لاغريتور راه هما 40% ديال البي بي ديال الدخل الوطني بواحد بجوج بيهم. داكور. بالتدريج غادي ندوزو من الصناعه التقليديه للتصميم